Ո՛վ Տէր, տուր ինծի։ Ո՛վ Տէր, տուր ինծի աչքեր, որոնք կը փափաքին քեզ տեսնել եւ քեզ կը տեսնեն անտեսուածին մէջ։ Տուր ինծի սիրտ մը, որ կապուած ըլլայ քեզի ու բաց ըլլայ վիրաւորին առջեւ։ Տուր ինծի ձեռքեր, որոնք բռնած ըլլան ձեռքդ եւ օգնեն անօգնականին։ Տուր ինծի միտք մը, որ կը խորհի քու մասիդ ու տառապողին մասին։ Տուր ինծի ականջներ, որոնք կրնան լսել Սուրբ Հոգիիդ հծծիւնը եւ որբին ձայնը։ Տուր ինծի արցունք, որ կրնայ մեղմել ցաւը վէրքերուդ եւ այրել փուշը մեղքերուս ու այլոց մեղքերուն։